Kardom. Pini pherangke amei KKCA ahin pen kepha nangkok adim abang lapulo. Nelitum aphan ason ason along media along ta klanglo tema. Sitame jasemet ke nelitum hala election along keklang ang alu along pensi nelitum ke kejongdun. Election hamper aphan kali. APHLC atum aphan le kipudam kali. Lake alangli Ingti asangho abang ahem asor Ingtipi pu kachetok alam abang ke Karbi akhei along aron atang ave. Lasosi nelitum kejongdam. Lasi alangli jongsi la kethek kere pulo tangte alangli labangso abang ke aphrang pensi clear et klem et nangji apotlo. Kedamtang MLA ahut abang ke Teronpi pu tok avelo, isamri lo. Non abang ke ako klangthu ahut labang ke Karbi aron along chokche pusi kejongdun. Lasi ilitum atemo langdam lonang, ilitum akhei along aron abang ke ha Reng Bonghom, mate Bonghom Ronghang recho arni aphrang ke kursenem ke apran si karmu pu alam do Karbi akhei along. Halaso aron pensi vangbomlo. Lasi non puta Karbi akhei angbong ke ingjir apok et mate apunu asopi lapuson ke khei isi mane amena anohum isivet lapuson angkir kevan katang pu halaso pensi nangchenglo. Lasi labangso pen Reng Bonghom damjui aphi pen abang ke madu ta klem abang avedet asonsi mandetlo. Habe pinpo atum ta klem klem ponbomlo sita karju abang komsom. Ilitum aron atang abang karju komsom asonsi thekdamlo. Lasi halabangso pen aphi Reng Bonghom Ronghang keklem tekang abang ke munso barlim kapedam do, lake kurusar atumsi ke-otdun. Munso barlim apedam ke rum api mate hanve vo lahai pensi apran parmutsi bangso ahuni bangso kanti titi. Khei aphan kachinghon pu atum an abang ke lake keheno dak ahormu along abang ke abe chidun nangne pusi nelitum kurusar amei pen ta pudamji. Lasi non abang ke kipudam abang ke alangli abang ke kamatha abang ke election hamper, election ahutsi nangka kaphalangnodun. Election ahut sitame ahormu abang election si nangklangdak. Laso election nangklangdak ajok labangso alu nelitum along ta nanglerok ajoinesi nelitum ke kabisar nangkok. Lasi nelitum ke alangliphan kejongdam ke labangso alamthe abang chot. Alangli election kethur a party amen abang nelitum jongdamde. Lalo, lasi nelitum la kurusar ke haladak Tharli Munso kapedam nangji akurusar atum ahamphang alongsi dokok. Lasi nelitum abang ke kejongdam, lasi alangli labangso abang ke chinilor pensi keklem damthu pu alam do. Lasi atumi Ronghang Rongbong chetongdun pen sitame Ronghang Rongbong recho atum nangthanthu la aphrang ta laso alam ta padam krikri lo. Lapensi achor aphan ke Teronpi pu pinchongsi chun-etlo sita pini ako nangklangthu phlut labang ke alangli chokchelo pusi itum ta recho ta kejongpon. Ahokpet lo tema, a-ok avi isivet pu kali sitame ilitum ke ok avi isivet pute en ane, parokpi ke en atum ta dolo, kaprek kaprek akhei kevan ta dolo sita, laso abang ke akur pachidunde ilitum along ke. Laso abangsi kejongdam ba laso abangsi ilitum keklemdam Karbi aron ke. Lasi non ta alangli ta Teronpi padovet pen asonte thang alam ta klangklelo. Ta alangli keklangdak pen ajoksi nelitum ke kejongdun. Lapu jo nelitum non kurusar amei abang ke. Lasi la alangliphan det kalilo, nelitum non kevangbomji, ove kimi atum anta thanponbomji, lapen mumponbomji. Lapen isi ako kaningje damthu kangtung dolang, ilitum angjir, alangli Teronpi si kachetok, sita alangli kaningje dam ke, kurusar atum tu abang ke, lason ke heno, pusi kipudam, neli lang-etlo. Sitame haladak a platform alongsi chokchedet. Alangli vang nangpo, kurusar amei along vang-o, nangthandun noi. Lapusonsi kepatam, ba lapusonsi kechokche abang ke ingsai pon nangji, pu dak nangningjedun noi. Ta hala political amei ahong along abang ke lahai ke kangnek ahanmi kali. Lasosi alangliphan ke pudamji. Lasi alangli kamathadam ke kurusar atum lapuson klem nangne, son chelongle pusita a platform mate ahongjai abangsi chokchedetlo, alangli kaningje ahongjai abang hadak kali. Lasi nelitum la dak kurusar amei along vangnoi, alangli ta kurupi tahai. Alangli kaningje sitame ladak pen ningje unlo. Je kurusar atum ke hor jun paphrang rongpo, lapuson si kaheloi dam do, Oi, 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 amen an koson ne klangklepin. Alangli dak a-platform nelitum akurusar along vang-oi. Alangli dak pen le ningje noi pusi alangliphan pachiniji. Lasi labangke alangli kachekobir abangke arjuding tha neli keklem ke lapu kali pusitame alangli a-platform cheheno daklo. Amei ahongjai si thandunji akam ave. Lasi alangliphan abangke nelitum kurusar amei pen ke kethanji. Lasi non abangke neli pen la-ansi lam ningje chotlo. Non atum pu kongchunbang ta dolang, BDS sir do, dun kongchunbang do, nelitum lasi ahokpet nelitum a-Karbi ahamphang along kemeji aphansi nelitum keklemdam. Si kaprek kaprek kacherap an ahamphang atum sitame labangke nangcherapdun thu nangpo, ilitum aron atang non kapathir pon thu nangpo. Lasi non anta ilitum ke jutang aron ilitum ketok thekthe ke abangke akaprek kaprek alam jok oret ke kalilo, dak ke pirthe nangkeplang Karbi atum kosonma, halasi la non ilitum customary law along ta tok nangpo, halaso atengsi laso akam klem nangpo. Akaprek non akimi lapu lapu pu abangke lake nangjokdun tabar ke chokleji. Athema Karbi akhei ke pirthe keplang, arnam kepeplang pen atengsi ilitum vangbom. Ingho pen ingho si vangbom. Non ketok thek arni alam abangke ilitum tokpon nangpo. Labangke ketok thekji atum abangke ha Ronghang Rongbong atum abang avedet. Avelang. Laso ketokjir thekji aphan amonit atum hadak avelang. Aron si klempon bom chotlo. Ingho pen ingho kachethan alam si ningjepon bom chot. Lasi ilitum cherapdun hu nangpo. Ilitum Ronghang Rongbong det kalilo, Chinthong Rongbong, Amri Rongbong, lapen lapu Nilip Lumbajong an sitame ilitum cherap pensi bangso ilitum aron pathir thip nangpo pusi neli KKCA amei aphu pen ta choningri. Lasi neli lam abang la-ansi ingtonkok. Samrai aphu he. Atim hala Bikram Hanse si ningje dolo hedi. Alang kipu abang lason si pulo. Jongsi la J.I. Kathar ke ningje chokchedet putangte, mane la-an ahongjai along alam pale rera ahem abang la-ansi kisoli si tovar bang bolo bela. Sila sila nang kulo koi ke. Laso aputhak ke alangliphan parjulo ke. Alangliphan parju mane alangli si paklang anglo ke. Lake chini nangpo, alangli si lake paklang anglo. Alangli si kipidam alo si bang government ta paklang anglo. Tangte alangli chini nangji. Je labangso ahormu abangke Karbi aron along abang chokche pu alangli thekser abang alangli si chini nangpo pusi nelitum jongdamji. Lasi alangli arnisi Hanse Sangho kipu ta labangke kechokche anatsi vangjilo. Athema alangli chinilo si keklem pulo tangte ilitum pilo kachethandun theklang. Lapu alam do. Lapen ason ason alangli kaningje dolang seta hala abangke pinan kedo piso ke-en ke ingtan kedam ke lapu lapu. Hala ingtan kedam alam belek, ilitum ladak abangke lapusi dobomlo, lapusi non retire atum ta amen, apiso amen kaprek, akur kaprek, apinan akur kaprek si dak ke retire ta longbomlo. Seta alangli abang Indian Army ta konane pu alam abangke lake ha adangpi alam. Ta Karbi Anglong abangke lapusi bang chinilo ja Karbi atum ke lapuson helo pu abang nangchini pame. Lasi ilitum retirement ta longbomlo, apiso aso pen sitame tangka maha ta longbomlo. Labangke kechobai un-elo lake, lake ilitum ha treasury damlote lake arlo si klangdak klangdak po lapu jo. Kurusar Chingrum Amei, KKCA TDP ahongjai along pherangke amei. Nelitum aphrangsi pherangke abitung do-an aphan sitame nelitum ning aklong pen tongsekot pen kehang along nangchetong thepon ning aklong pen Karbi Kurusar Chingrum Amei ahin pen ning aklong pen kardom pajirpon iklo lapen labangso nelitum pherangke amei non dobom along nangkelangdun Sumsi So Karbi karkli kaphejo anparta nim suri lapen khei suri aphan sitame labangso aputhak klardak pen Karbi aron, Karbi akhei atum akhei kangthim pu kachipu alam aputhak lapen aron atang aputhak si neli thanponpo, lasi kadokave tame labangso alam kapangdaide pin pen kamatha kaparsikjit pen kamathaponji aphan si neli anuttin aphan sitame kangsir kangchap pensi kelangponpo pu abangsi labangso a-news aphan, mane a-news along langponpo pusi nangtum aphan ningthelo. Kechengsi neli kipudam abang lapu helo, ahoklo, J.I. Kathar aphan kedamtang aningkan ahut sitame 2019 pusi pu, 15. Halaso ahut along tame kangsai pedoponlo pu. Halaso ahut abangke non keman MLA Rupsing Teron pensi lam kachepho pulo. Basa Kathar atum mate Lunse Kathar atum Teron pusi kipu. Ta hala abangke nana sitame Lampro pulo. Nana chingvai-etlo lake Lampro. Lampro. Oh, Lampro pukoklo. Lasi Lampro pu aphi abangke aphi ahem asor aphanta thangta pupedetlo. Lapen voter ID xerox copy sitame Anjali Teronpi pusi haladak paklang do dak ahongjai along. Tangte laso aphi non puthot MLA election ahut ta lata klangkledetlo. Te non aphi abangke kopi apotsi MRS Ingti Kathar pu kechetok thukoklo bracket along. Sankura Karbi akhei atum hem rit kachoboche sitame pini arni voreng keklem thek nai nai, PhD kelong, doctorate kelong atum ta dopiklo. Sita anuttin ta ahem asor aphan, achor aphan bracket amuka Ronghang hem si le pute Ronghang pu tokte, Ronghang Lindok pu tok ponpe, ba Tisso Rongchitim ba te, Kro Nihang ta ho amuka ta lason abangke ketok pon theklongle. Lasi jasemet pet non ason putangte pirthe adang alongsi laso alo ke J.I. Kathar atum achor pen J.I. Kathar angbong ke 21 pu asonsi ha pirthe adang along ke bang kethek nai nai kelang thek ka-research thek atum ke 21 ta che-en me puta dokok na pu aphansi netum abangke bilongle. Laso nomination file tame akaprek pen abidi pen thek pote la lar serak nai pusi netum ke KKCA pen abangke jongdunji. Ahok lamhoi ta netum Karbi Recho along netum masi kepilo. Karbi Kurusar Chingrum Amei pen chenglok, hamphang asong atum pen chingkilo. Je Karbi Anglong Rong Asar Amei ta dolo, Karbi Rong Asar Amei ta dolo. Lason thaksi kaprek kaprek asong neli amen pu-et-elo, mo apor kenangsot pote netum dora petji pherangke amei sita netum kachesik do. Pen netum kipu dai abangke je J.I. Kathar jongsi laso abang klemdet pu asonte alangliphan ingsai jokjotji. Alangli lamvoi kipi pene IT cell atum Facebook along nangpudunlo, kaprek kaprek meme henono nangpudunlo sita hala nangkipudun alam abang, mek ano abang langdunde ra la direct la methang rong arak Sixth Schedule kapangtang nangji pu aron karkan kepin pensi ansi tumi. Tumilo. Tumi kachingvai along abangke vangjui nangji apotlo ahok. Alangli Kheroni anta vang puta netum birta long. Sita hadak an vangvedet. Karbi Sixth Schedule si pangtangji. Servan kep si pangtang nangji. Karbi alam chekroi nangji. Karbi akhei alam reng nangji. Karbi apindeng sumpot ingtang nangji. Karbi anim rokom pirthe pachethang nangji pu kekroi nai. A Sixth Schedule akitap ke-ottan abangsi atumi ke Karbi aron pen kangsai, kabisar kachingvai aron, methang aron kacheparai abangke nangchetongdundedetlo. Lake law aron follow nangji pusi alangli neliphan nangpulo. Tumi arnisi ke law aron si ka-follow lo. Laso adak anta alangli law aron si follow po. Te Karbi aron imethang arecho apinpo ahabe along asar, hima asar, vophong asar pen kehang methang Karbi angbong aron kachepathik aron abangke pi apotlo karkandet, pi apotlo recho alam ta varphit. Keso pame, kopine asai dokok, konane adet dokok pu abang netum pupe sita, alangli mei meeting aphan apor do sita Karbi Recho kehang. Kep pen ko. Laso abang kithik abang bang apor avedet ke mang mimi. Lapen isi neli kipu abangke APHLC pu bon ho, asong amen ta dingthu-o ma neli kata APLC pu an neli kipu ta. Thekeder apotlo. Dingthu-ong amatsi. Neli kipu abang lalo, je APHLC atum angton si J.I. Kathar alogot chokche laplo ma pu abang. APLC apet alo pensi recho aphan ta arni kachohang alo pithurong song pen. Komane kachonghung kachonghi kadakai kithi kejang kopine, huni kanti kepho kopine meklangno nolangno kepho pen chenglok kopine kosonlone ason amung do-an ta mo kevangjilang arni ta APHLC atum ke pet pen tong pirong po ma. Chokchedetlo pu kachipir ta pet pen lo ma. Mate apor arni nangpitha pu ta pet pen lo ma. Song apet pen lo ma, kai amat kai arni amat laso keklem nangji pu abang neli arju ingtungdunlo. Athe J.I. Kathar inutsi kechokche chot, APLC aparty atum kechokche ave ke. APHLC atum kechokche ave, J.I. Kathar si kechokche chot ke. Te J.I. Kathar anuvet ahem blank paper pen le tok vovo sita Karbi Recho aphan parap alo nangpime. Lake koson asong si kachari pon rong lo ma. Lapen ipi alam, nepi alam ne chinghon chenam pusi kaningjeje J.I. Kathar ta. Tangte haladak adak ketok Karbi Lammet Amei atum along thonam kokpo neli palang sena. La J.I. Kathar ketok APHLC pu alo along Karbi alamthe choklim lo ma. Adak choklim lo ma. Lata neli J.I. Kathar aphan arju ingtung. Lapen non ason Karbi akhei along lake parok pisi kevan. Lake Bongo Sena pisi kevan pusi alangli pulo je lake arlengpi ta kali he, akur le pon sita avi ke kali he pusi keningje. Tame neli kipu abangke Karbi akhei along abangke Lason ke heno puke J.I. Kathar ta amahang thekthelang, neli ta amahang thekthelang, lapen penang an non kedo prong ove atum amahang thekthelang. Laso aphrang kai suri ajuk, songsar recho pirthe Hemphu atum bang nangkimlo, arpan sirkep, arjon sirkep nangkimlo, Karbi Karbak men mun kur nangbilo, jutang pindeng sumpot nangpilo pensi, pini Karbi atum kabuche, keron, kebak, kangsir, kangchap kadokave ta bang angdeng angdeng nangbipilo. Pini Sankura Karbi ta piso some vanhurlo. Seta apiso aphan apenan akur chipidet puke ave. Kopi along le dodun te, Karbi Lammet Amei along dodun te, KSA along dodun kali tangte nangli methang kopine Hemphu Mukrang adhorom do, pine Hemphu adhorom pu jeseng ra nangli klem ra no, nim aphan klem ra no, nangli jutang juba aphan klem ra no. Ta ladak party along dun pen kangnek ahan mi kaselam-i ke la, nangli methang anim aphan nangli kachelang-e, nangli methang anim aphan nangli aman kachipi thekthe, nangli methang Karbi akhei angthek aphan nangli man peng kachipi thekthe abangpi pusi neli nangpui. Lapen nangli men Karbi, kopilo APHLC along ke akrup pilo nangli ke. Kangnek ichoi aphan kali. Se ketam pulo tangte, se ketamlo. Pini atum Karbi akhei atum amei do ta, pene kopine bang girja lo, Arnam aphan kachordom kachiningri, lapen Arnam along kachesikar alam netum mei along netum kangnek ichoi pen netum kichat than the. Mantu netum kelet pen ta ningjejelo. Pen anu kaprek aningje pon nangnelo. Kopine Lokhimon alam ta netum mei meeting along nek ichoi nangnelo. Kopine kopine akhei alam ta netum dak van nangnelo. Karbi akhei atum kemesen aphan si klemji pulo tangte, lake nelitum cherap rap pen si klem nangpo. Pen non isi kipu dam-i dolang. J.I. Kathar bang jongsi pini penap angbong IT cell atum aphan cheparere pulo tangte J.I. Kathar 1997 pen along along mei kekhidun. Lapen Karbi atum asong abang atum alang Karbi Anglong Autonomous Council along secretary dobom ahut, hala permission kehang dam kipidunde alam pen chenglok, ha Rongmongve along mei meeting kedun. Kathar lasi IT cell atum ko-an ma neli jongjong aphan nangpunoi, nangtum nangpulo, kedamtang alam ki alam phong a video pen non upload bom, akimi upload bomlo, lake nangtum mo hala lo aron pensi mo nangtum aphan nangthan ponpo labang ke. Me ma heno ma ko-an kopi ma lak bang nangtum mobile lem thek-olo pu apotsi lem bare non, lake neli nangpudundelo mo lo atum nangpathan na. Lapen isi kipu dam bang ke mo somya Mohit Chauhan bane kopi. Mohit. Oh, Munna Chauhan. Laso Munna Chauhan aphan kenepji ke KKCA chot kali. Karbi akhei aphansi bang nangkipulir, nangkipulir pina. Lasi ne pherangke do-an aphan ta chiningrilo. Anuttin arai tingpet pen sitame case pidamdet nang, ai news pen ta pinang. Kopine asong pen ta pachirop nang, la-an bak aphal netum FIR tok nang, kopi piak ke case ma ketok me, an netum ta advocate keman dolo ke. Karbi atum ta advocate man bang dolo ke, SP keman bang dolo bo. Karbi akhei ta OC keman ta dolo ke, police keman dolo ke, arju nang latum aphan. Latum an aphan arjusi, netum kadokave Karbi pu pen netum cherap pak pen thana along netum FIR pidamdet nang. Laphan akai arjon netum Karbi akhei aphan lason nangkipulir nangkelangrem pura netum laso alar abang ke itum bisar ena. Pen Karbi Kurusar Chingrum Amei pen tame netum meta nangchekroidun nangchedondunlo. Tame komane asong atum KSA atum nep thekthedet. Komane BJP atum, Tuliram atum, la alanglitum aphan nep am thekthedet. Komane KSA atum aphan kekoi, komane KNC atum aphan kekoi lake. Kekoi nangji adim kali non ason ke lake. Kenep nangji adim. J.I. Kathar ta kur isi, kur senem pu ajoine si keneplo lake. Karbi akhei mesi nep nangpo lason ke. Neliphan ta nangnep oi. Sitame la non ason adim abang ke non ason Munna Chauhan aphan ta khei pen bangsi netum case ta pinangji. Komane asong aphan toilok ajar akam abang ke bang aphangkor along hele bat kok si nang apo de ho pu abang ke akam chematha ahele nangturphiji lake. Lasi itum cherap rap pen nangpo, itum chetur rap pen nangpo, la-ansi khei aphan itum ke akimi atovar than thekpo. La isi lo. Kepajutsi lapulo neli kipuji abang ke je non J.I. Kathar atum aphan kipuji abang ke lapulo je maiphu aron APHLC along je J.I. Kathar aphan maiphu pen pasuntuklo pulo tangte bisar esek pasuntuklo pulote lo aron chini thek bang avedet pu puta ningje. Lason ta nangphan nangpu, lasi J.I. Kathar aphan ke maiphu apu pasunse la. Si J.I. Kathar aphan song aron a constitution alangtum si cheselam mene, seta netum abarim abarim constitution along kelangdun abang ke song angbong jongsi kechokche, kelet kephet dokok, ingsa jutje tik pute laphan malomso aphan ke padam me. Kapadam pute Karbi pen ke. Mate English pen abang ke expire pulo bodi. Expire bikok me. Halaso expire abang ke alangtum ta non do, non ason kuri senem, lai senem pu isi ke alangliphan ta angtang bikok si nai pusi neli pui. Pen Karbi arat atum matha peme non. Nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei political hoi pen nelitum lam kaningje lo, khei kemesen, kur kemesen nai niyom jutang jubat nim rakom mesen nai aphansi kaningje. Laso nihang nijang lasi hem ri kachuboche Sankur a-Karbi sita 11 vet along itum kachekroidun nai pu along abang ke nai itum ta abedun nangne pusi neli nangchiningrilo. Lapen nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei ta lason 11 kache-en kachedo lason amen ketok kapachingbar me pu abang ke nelitum ta kroi un-elo. Lasi non nelitum along bidi sar do, rong sar do, dun kongchun abang do, nelitum along thekser ser atum dolang si kaprek kaprek a step by step by latum nangpathan pon thunang. Kardom. Selam Thenar jang pulo. La KKCA mate la Welson Tisso pusi pu. Welson Tisso abang ke APHLC amei pu J I Kathar aphansi bisar thekchot. 11 kache-en lake, 11 kache-en ke Karbi Anglong ke dopik pusi pu. Alanglitum aphan pi pusi bisar sedalo pusi. Pi pulo J I Kathar aphan bisar, alangliphan pi pusi pine rong lo pusi. Keningje atum dopik. Lasi lake lason non klang lo, pilo, pilo pu. Alam abang lapulo. Akehai Doctor Jayanta Rongpi MP keman abang pulo, laso apo appointment ta Mikir pen Rongpi pusi do, nelitum along nangle lata. Latum aphan kabisari pu ta atum arnam plang-etlo ke. Ha chom man cholo. J I Kathar nai toi, latum aphan bisar ni pu. Ha chom dam pe J I Kathar abang, hadak bisar amang duni ma chom long. Jayanta Rongpi abang ke achor choklim mati lake. Lasi Jayanta Rongpi akai pen ke nangchoklimlo ke. Akehai Mungve Rongpi an ke choklim me pu. Lake alanglitum ke Christian apotsi neli Christian abe kedun pu kali ke. Komane Lokhimon de Lokhimon abe kedun pu kali ke. Komane Hongari Hongari abe kedun pu kali ke. Khei along ke kemesen aphansi vanglo. Jawaharlal Nehru akai pensi census kevanglo bo Karbi Ang, akhai Karbi Anglong along ke di. Ha Assam angkan ta. Jawaharlal Nehru akai ahutsi kat pencil pensi vanglo. Karbi atum kachethan dunle tokbi sita ke toi torong lo. Ajat ta halatum ke itum alam nangchinidunde, aording, aortho nangchinidunde, ati-ot nangchinidunde pensi bang akhai atumsi voter ID selam bom ke. Bang akhai si census nang-en bom ke hoso ahut. Laso ajoine si itum le ketokdun aron barim, netum le ketokdun Honghari pule dhorom amen tokta dak nangpaprai pidakpo Hindu lo. Kopine kopine tokpo, amen ta chok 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 chelang, anihang aling klempo. Lake bang akhai si ahat dolang pulo. Non pini arni ta bang pen chepajok thekthelang itum. Laso ajoine si pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM sa hemprek nangji pulo. Pini ASDC ta hemprek nangji pulo. Pini anuttin hamphang aparty, hamphang asong ta pini hemprek nangji pu kehangjo people lo. Kehangjo pulo tangte itum si kar-i do lake. Komane KKCA aphan det kalilo. Komane a political party aphan det kalilo. Khei atum lahai akesung pen chepajok nangji aphansi hemprek kangthim nangji pu itum ningjelo mate. Lasi non kopilo amen koson Ingleng asangho live kedam do Michael Rock pu along inut. Pine akur pi pachekampo pachekampo abang do. Pi pulo ma so kimi aphan kur kepon. Keche aso kebe aso aphan Hemphu Mukrang along parjusi laphan penepo, kur ponpo. Lasi laso aphansi halabang ke kur kaprek pon un. Ikur vet sitame akaprek akur dun pulo tangte halaso karkli kaphijo aron pen kopilo ne keklem lason ajutang bonai me. Lake Karbi aron alongsi hako purthimi keplang ahut pensi pinchongdet. Ta non J I Kathar aphan kipu nangji abang ke, je neli Karbi Kurusar Chingrum Amei pen laso alam kachedan aret nangji kali. Karbi akhei aphansi henodak kipu abang. Inut kethekser kereser kedamtang MP inut candidate non mandetlo pusitame, ba manme pusi laso alu along ke jo Karbi akhei atum ke winit ba dak brigade abang ke je apiso abang ke Ingti pi cheplangdet ma, Ingti Kathar cheplangdet ma. Lasi neli J I Kathar puji abang ke lalo Sixth Schedule a-page along theklonglo ke post, penang along theklonglo, hala ta ke post nanglitum matha peme nangji. Matha peme nangji pu kipu dai abang kopilo, je Karbi akhei atum ke ha Nepal, ha Bhutan, konane army akam klem de apiso aphan ta ikurvet pachetok nangji pu. Lapulo tangte hadak jongsi, hadak aron jongsi kroidun nangji pulo tangte nangli hadak damji non pu Karbi Anglong vangve no. Hadak aron klem non, hadak aron buchi non, hadak akai adhorom kadokave sok angton chelar no. Ta dak kai khei kangthim pu along ke nangchijok un-e nangpo. Komat ma halaso ajutang kekroi atum kroidun non, netum nangkhang un-e, nangli ning kehanglo. Ta Karbi ladak Karbi akhei along khei kangthim jutang jubat nim rokom thirklong adim ke labang nangkroi thekthe. Sangkur asong ta nangkroidunde lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei chethe dotik ta nangkroidunde. Netum ke party kali, party atum chipu, pini do penap ave pu. Ja song ke pini do ine penap ave ine pu netum chipupek. Song ke song, netum ke isi amei penap, song pen akleng. Karbi Kurusar Chingrum Amei pu. Netum ke isi amei penap. Si non isi kipudam thui dothulang abang ke lalo. Je APHLC a-meeting Hatipura, Bolongkom Aji anat mei kedo abom ahut, Reshmika Teron Milikpi. Alangli reference pusi kipu, reference. Reference enji te Bihar alam vannon, Kolkata alam vannon, Mumbai alam vannon, Bongo Sena alam vannon. Ho, hala Chauhan, hala Mohan Chauhan alam vang. Halahai alam vannon. Karbi anim pen kacherap lok ase atam abangke kopi apotsi alangli so-arlo pipi le ladak, hala jo wada kiya nibhana padega pulesi ketam kong ma. Lake nelitum dojoije nangli jongsi platform si chok Karbi akhei ajutang si ne kachinghon pu nangli ning cheteng ke. Karbi apindeng ne kachinghon-o pusi kachipu ke. Te Karbi Cultural Society along ta nangliphan welcome ji bon. Hadak le ta dodan ta chok ke party along klem ta ini ke. Karbi Lammet Amei along ta nangliphan achotai do-i bon. Jutang jubat nim rokom kachinghonji aphan si nangli khei aphan. Alangli Engleng asangho alangliphan nelitum tarli bomlo non, longpo morning sam kado lahai nelitum lo nanglepo. Alangli ningjelo je Karbi akhei atum ke je ha, Nepal adet ta ho hadak kedam haladak kedodam ke, 27 matik ke pension longle ta. Dudun kok mati. Ante lason a pension ke, pension ajoine pensi nang 21 kachetoi pute ha pension kelong adim dam eno. Dak ke Sixth Schedule ST area apotsi dak abang nelitum, 21 kache-en si do dilo. Ladak ke khei kangthim padona. Lapen neli arjulo, pini Christian atum aphan, nelitum arong mada Christian atum aphan pen an aphan neli theknai nai Christian arjulo, Lokhimon arjulo, neli hala ISKCON kedun atum aphan arju-omlo, kopine kopine adhorom kerim atum aphan neli arju-omlo. Neli arjulo seta, me ma heno ma kechok ma chokche ma, kopi ma koson ma pu. Seta Karbi pulo tangte, nelitum kachini ateng pote nipusar, nipusar peta Christian lo, seta nelitum ta Karbi ta 21 lason amen tok rap abangke longle pusi nai pu. Lapen non anut anut aphan nep nangji pu mati di. Hala kaningje nep nangji pu abang ta nepno ke, nang ta nepnon. Nangli KKC de kali ke lake. Pini J I Kathar aphan kenep ta ne aphi pensi pulo ke. Laso alo along ke pirthe adang upload chokpo inut dak MP Karbi Anglong lo candidate ke jo. Apiso ke jo, amuka apenan ke, J I Kathar ke apenan lo. Hala Anjali Ingti Kathar abangke apiso lo pu tong paklang nangkok. Hala lo along hai document along hai. Non akai kabisas ke, lake ne piso lo pu ta bisas sita tahai, lake ne ingjirpi ta bisas, document si bisas. Ne pulo lake pu a court along la parjap amdun ke ne pulo pu ke nang bisas si. La a document paklang si jo, lahelo ne pu. Court along aron ke lason mati. Law and order pen. Ajat ta approve do-i. Ta non de law and order along apiso ACS non keman ajoine pensi hadak, Anjali Ingti Kathar pi pu ketok pon pu kechok hideji. Karbi Anglong chok. J I Kathar ta ACS, IAS mat, hala ahem asar abang ACS pu nang na. Lason keman pu aling le lapuson keklem nangji kali. Jakong do tangka maha do pen nephan nang berop rop pu lake chokche, khei aphan kemesen nangji ke. Laso apotsi non kabisar nangji, amuka aphan ta bisar nangji. Hala Facebook along vanglo, Atur Teron pone kopi ne ho. Hala ta pulo je ne ik ta Teron ne, ne tipi ta Teron pi penak pu. Nang bisar po. Vangnoi, nang methang ta chebisar noi, ne pu nang rong asar along damnoi, jo son pina voter ID pa collection ni pote ha BLO along damnoi. Khei aphan kemesen nangji pote, asong aphan char, chiki char chung char chak ta ai nangne mati ho. Arnam aphan kachardom aphan komat ne long pe chakha po nang lama. Emethang methang chardom rep mo, ining pap akam klem nangne pote, methang methang chematha rep bangpo. Banghan pap klemri de, banghan, lason klemri de pu kethan nangkri, kabisar. Kardom. Pini pherangke amei KKCA ahin pen kepha nangkok adim abang lapulo. Nelitum aphan ason ason along media along ta klanglo tema. Sitame jasemet ke nelitum hala election along keklang ang alu along pensi nelitum ke kejongdun. Election hampar aphan kali. APHLC atum aphan le kipudam kali. Lake alangli Ingti asangho abang ahem asor Ingtipi pu kachetok alam abangke Karbi akhei along aron atang ave. Lasosi nelitum kejongdam. Lasi alangli jongsi la kethek kere pulo tangte alangli labangso abangke aphrang pensi clear et klem et nangji apotlo. Kedamtang MLA ahut abangke Teronpi pu tok avelo, isamri lo. Non abangke ako klangthu ahut labangke Karbi aron along chokche pusi kejongdun. Lasi ilitum atemo langdamlo nang, ilitum akhei along aron abangke ha Rengbonghom, mate Bonghom Ronghang recho arni aphrang ke kursenem ke apran si karmu pu alam do Karbi akhei along. Halaso aron pensi vangbomlo. Lasi non puta Karbi akhei angbong ke ingjir apok et mate apunu asopi lapuson ke khei isi mane amena anohum isivet lapuson angjir kevan katang pu halaso pensi nangchenglo. Lasi labangso pen Rengbonghom damjui aphi pen abangke madu ta klem abang avedet asonsi mandetlo. Habe pinpo atum ta klem klem ponbomlo seta karju abang komsom. Nelitum aron atang abang karju komsom asonsi thekdamlo. Lasi halabangso aphan aphi Rengbonghom Ronghang keklem tekang abangke munso barlim kapedam do, lake kurusar atumsi ke-otdun. Munso barlim apedam ke rum api mate hanve vo lahai pensi aphrang parmutsi bangso ahuni bangso kanti piti. Lasi neli puji abangke J I Kathar atum amukhan bisar edet, amukhan bisar edet, amukhan hala Bidya Sing Engleng akehai MLA atum dak Diphu MLA lo, hala aphan dak kepali dam do. Je latum ke Engleng pen Ronghang che-en no ke. Ahok, seta laso Engleng aro atum abangke che-en mi lake. Che-en si do mi. Engleng ta do ke ho. Adeng kachepek do. Hala mete pu di. Mete kachepek do. Kort, neli ingjir, korte banghini lo, inut abangke krohem lelo, inut abang behem lelo, example. Halatum asomar si, mane che-en no pu kipu dam choi. Akaprek akur pu nane pen lapu ke lason me lason pu abangke. Kur kaprek kaprek lake ke. Thangthe lake. Kur pho nam sinai pilo, kur pho che-en si do aphansi pilo. Sitame hala pi isi po isi abangke, ba pinu isi pinu isi abangke, itum chelang chat ne, laso aphan. Lasi akertang Karbi Kurusar Siro Amei pensi pulo akertang do, dovek. Akertang ave pulotangte komatne atum chematha pemeno. Akertang kolon apaklang tha pulotangte itum epaheno che-en kertang ke ante. Hala helo kertang. Epaheno che-en kok me pu akhei ave mati ho. Lasi kertang pu kepathe damlo. Kertang lote ingjirpi dak ephan ta en longlelo. Lapen ke ako ingjirpi ante en nolo. Lapen ke itum kur isi ta che-en chedo nolo. Hala abang matha peme nangpo. Lalo, lapen ke non Jonto Rongpi alam tame nelitum aphan ingsai tha pusi penang atum nangpulo, Jonto Rongpi apo pai nang lason ingsai ni pulo. Bang arnam plang-etlo, anpare ho chiri damsi hadak arju dam ma aphan cholo. Kosonlo hadak uti uso padam ampo ke. Akereng nangpaklang thu ako, paklem dana, bisar dana. Tame non pini Jonto Rongpi ho ke chok pemelo ke di. Chok pemelo. Non pini la Mongve Rongpi an ke choklo ke. Lasi lahai lo jo, lasi non pu atum dolang apot pu atum paningje thu na. Pine do pote la ba nangthap ingthupo he.